Ачана шкула кайма хатӗрле. Ҫакӑн пек ятпа Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан центрта ыркӑмӑллӑх акци иртет. Кирек мӗнле ҫын та шкул ачисене кирлӗ хатӗрсем, япаласем кӳрсе пама пултарать. Ручка, кӑранташ, пенал, альбомсемпе сӑрӑсем. Ачасем шкул кутамккине пухма пуҫланӑ ӗнтӗ. Вӗсем Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан центрта йӗркеленӗ ҫуллахи лагере ҫӳреҫҫӗ. Ачасем шкула кайнӑ чухне ытларах вӗсене асаннесемпе асаттесем пулӑшаҫҫӗ вӗт-ха маларах. Мӗншӗн тесен атте-аннесем пирӗн ӗҫлеҫҫӗ. Пурин те ытларах вӑхӑчӗ те ҫитеймест. Ҫавӑнпа та пирӗн паянхи мероприятинче те кунта пирӗн центра ҫӳрекен бабушкӑсем ӗнтӗ пӗрле хатӗрлерӗмӗр ҫак мероприятине. Хӑвӑрах куратӑр, портфельсене шкула кайнӑ чухне мӗн-мӗн чикмеллисене кӑтартаҫҫӗ, мӗнле уроксене хатӗрленмеллисене. Социаллӑ пулӑшу центрӗ йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ е сахал тупӑшлӑ ҫемьесемпе ӗҫлет. Ачасен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ та интереслӗ йӗркелеме тӑрӑшать. Тӗп хулари Калинин районӗнчи 2500 ҫемьери ача-пӑча ҫак центр хӳттинче. 231 шӑпӑрлан парта хушшине ларма хатӗрленет. Вӗсене валли усламҫӑсемпе ыркӑмӑллӑ ҫынсем шкул парнисем илсе килнӗ. В глазах Божьих. Турӑшӑн ҫын пысӑках мар ырӑ ӗҫсем туни те пӗлтерӗшлӗ. Чи хакли – мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа ӑна пурнӑҫлани. Эпир те пысӑках парнесем параймастпӑр вӗт-ха. Анчах мӗн чухлӗ пиртен килет, ҫавӑн чухлӗ тӑрӑшатпӑр. Парне кутамккине Аня Егорова та тивӗҫрӗ. Вӑл пӗрремӗш класа каймасть пулсан та пӗчӗккисенчен кая мар савӑнать. Ҫу кунӗсене кунта ирттерет хӗрача. Питӗ лайӑх атмосфера. Кунта лайӑх воспитательсем, лайӑх вӑйӑсем пирӗнпе ирттереҫҫӗ. Кунта туслӑ ачасем. Эпӗ вӗсемпе вылятӑп, калаҫатӑп. Вӗсем питӗ хаваслӑ. Мана кунта дневник парнелерӗҫ ҫакӑ, пенал. Тетрадкӑсем кунта нумай-нумай. Ыркӑмӑллисен йышне кирек кам та кӗме пултарать. Шкул таварӗсемпе кӗпе-йӗмсене ку центрта ирхи 8 сехетрен пуҫласа 17-ччен йышӑнаҫҫӗ. Анчах кунта усӑ курнисене йышӑнмаҫҫӗ, тавара лавккара туянмалла, вӑл ҫӗнӗ пулмалла. Социаллӑ пулӑшу центрӗ Стрелоксен 324-мӗш дивизи урамӗнче 21 А ҫуртра вырнаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.